Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Uyakigima mwanchwa omo ligaralie chinsa ninye chia bormorogoba litukaligalia chumanne chitaliki emerongo ebere gose chitaliki 15 mwanchwa ligaralie omotienyi ogatana kabere umwaka bwa 2025 aya namangana maye kionga chinsa nya senjira yobwikirano chani ngongor kwaro ni toto nyangiri ni goto kubwatira na kuransa melie manyeriro nere Wilson Makori. Mwanju murigalie kionga chinsenya nigo togochaka kurwa ase egwodi ya Gisusu ebunge nyali bali masaba atokumegumna umworoki wa asirieta Stella Nyaboke oyo berika gosoma ase eskuru ya Kapkatete
KMTC ase emyaka 5 bono nigo agosarariwe gochigo tuguterware kurwase skuru eyo korengana no kobutororo ase geke getambe igere kubwatikana hamo na machiko yobutiniri bwe sukuru eyo korengana no mworoki gwo nigo ataranyara kaba gagoikirania ogokora mutemwaye kubwatikana amo no buremerwa kurwase e amate yaye gende keireire ere kugendera gusukia masomo aye gochemutu na bono nigo aganiri gochokora amatemwaye yo mwerio ase amatukatato ale mutwe asabwate esira yeskuru eyo goika chishiringi chiribu emyemo na 50 mo na niganyare ko bagose amate yanyanya ko bage kobori nyare ko bage gosirwa elia nyare ko bagokora amasomo aye muri kitodani lontiri niga koletaro ya bene goika chinza mo chia kabukateti ime county ya Kericho na gotwala ndio roboti rokobwatia korengana na machiko y'ikiskuru cyo kwanana megerio y'obunyagitari ga Kenya Medical Training College KMTC mworoki gonde tayo ogwanchirwa gosomaro gwetania emyaka 5 kurali tuko gosekuru mwaka bokwerikia gokora masomo aye gosa admission yere mamincha no mugano wo mworoki goiga Stella Nyaboki mukwa oyole ntakana kurwa sikanyero kya Nyambogo ime ya Masimba asibunge yenyere bari masaba miye county ya Kisii na gokora masomo aye asiskuru yo ya Kapkatet magaga yogosira kwa bibuli bae emyaka 9 ya etire nigo abegetwe ase skuru iga na basamaria baya abo balieteira gocha komosomia goika kora masomo abo ande gatikabere bagete metime nasigika obeire kagotigarenka nekerebesenke yatokire oire na masomo na gocha kana ndo boya nekiagera egetaseni kiagetembe twamutarira goika ase skuru iga nechi sababu chikobwatia Nyaboke nigo hanchire gosoma ase college ya KMTC asomutenyo yomo bokole bosyo nyuma litaratinyigwa kurwa ase mitandao y'ikiskuru cha KMTC kubatakana nelichikerio ly'emyaka 5 na nigo abwenete gokora amatemu aye yomwerio mapeme ikegocha asana nyinabo atabwatinjira wesania shilingi kiriwe myemo na 50 mo Echo chiganire elianchirwe koye karansira ngo chikokora matemwane litukolire lya Monday chitariki 21 lakini wana nimbata bokongu school fees tindanyora kingwakane school fees mbate alias of 163,700 echundaro chiwazeni nyare goikia nyuma Monday taraika nabo bugima bokongete timbwati ntebe nonyo moiri aonde ogongonya nabonde igongo struggle lakini nyasaye ngonyire nabere kingo ikagaiga omorokia bomoroki goiga oteba Nyaboke nigo haro mungaini giata ekemochandete yoka ne school fees yokomoirira amatuka mange otigara senka and right now she has a balance that I think with the support of the community and the support of well wishers we hope that she will sit for her exam this time. We want her to do it because the difference she will make in her family and in her life will be immense. So we plead that maybe if possible, the well-wishers can support Stella Mukua. Nyaboke nigalera oteba chinga kichinyinge na mono chi weekend nigagochira aso kwabusa hall hasaboroki wabaiga bakoragirira nakuburugera mauga ase skuru iga nebese yo olikirwa ase school fees noboba bwae nigo abwate amatuka atatoka igokonya obogemo bwaye kimasomo no obolia bona barai kurwa se county ya Kisii na basamaria bayawe sokya iliokomokonya the weekend obuna totally goche biras sometimes na bago sanara buruga mawaga iga na kanu gosena na gende mes na sabega sinanya gosibino ene bintororo marago bana kanu na uno ene minaenda. She's been through a lot. She's a hard-working girl and determined. Hata tukikula lunch, ikifika time ya lunch, we share meals together. Sometimes she's difficult in managing that meal. I call upon her in my house, tunapika, tunakula. I usually find her in the mess. Maybe she's doing some calls so that she can be able to get that food. She's been through a lot of challenges. Now, it is just a sincere request to any well-wisher who is willing to help her in completing that school fee. Then we will appreciate.
She has overstayed in this institution. For the last 7 years, she has been with us. After 7 years, you will not be allowed to be in KMTC. Nguruba thirigeta sene kia Gatembe kureiga Kapkatet ime ye county ya Kericho. Ritirane nguruku Daniel Untiri. Na mwanjo muligali aba musiebe kaunti ya Nyamira niko baboligwe gotiga chitobauti chiabo na gochamo eliokubwatirana gosukia kaunti ya Nyamira bosio aya namangana kwanwa amo no mwana siasa sirieta Walter Misire oyo orayo mwabo sebali barobeti uchikolie kirokyo bajumbe ime ye bunge gosukurwa se bunge ya West Mugirango waigo niganyara kabaga kubolie kiombekelia EPC kianyara kabaga korosibwa amatuka makaitire kwangoia na kwaneke buna obacholi oboke bwakorekande asechi ward sato imeye county Nyamira juji tabwati aba MCA gwikirabona iga roboti ururwa nigwa no mulikito Fatika Disemba aba MCA be county ya Nyamira nigo baburiwe batige ukumusanana ubutindi okwo babwate igati yabo okwo endake korairere ibicha embe nonya no gusaria eritaria uyu kabeire umuwasiri omukoro bw'uburendi bw'ime omusike Fred Matiang'i oyore ne rango yogochia koria ekerugo kyoburai obanene bwense na abantu baita muroje bosamaro na kira sebaka bukichore situmoina igo twatwale mechande menga se county ya Nyamira aba MCA baito bakwenda bana kuma n'abantu baminto bakatwanya urubusuku kenyingima abantu bagocha kuturolinna abagusiyaba mutuma itukubangana ne konto ikabiri Matiang'i na jatubange igabantu baminto bali murega mpwanja mure tukwanira abantu aba baito aba MCA batori na torisho busuku Matiang'i munaenda kumunga mkono mwaka wa 2027 ama tumwambia ache Okoboria okoiga ekwaboriwe n'umwana siasa kurwase bunge ya West Mugirango oyoboigo uromo wakiri ase kigambiro kya High Court na boigo urometeriansa ase kerogo kyo bunge bwa West Mugirango omuske Walter Misire oyo oirire chinga chechiga boigo na komomocha umubunge obonaiga o West Mugirango omuske Stephen Mogaka aso osinywa gwikirania amagenderero aria arierete abana inchi eira ekero gye campaign kuna okoroisibwa gwechipara asenye abantu baminto na murega muroche ntubwatipara bosebono abantu baminto bangakoria mubwate chipara bone kero tutubwate chipara na senye njo tutubwate ntumugambi oranya ga orata konye na kensi neraminto kuna korera naende chikure chichiare abantu baminto mwa roche mwensi ndio watu mwana ita Rogers mwamuroje abana bande bagatumna chikure chikanda buna tia chiete abantu baminto Rogers mwana minda kayiberwa njebono ngararubo rubonge ngatera yaya nana ninje muri Rogers matena tata ikwe ibeire umutoyo ndoje na kunja ka koyo lindo koletere bintebi baminto nyambinju ndo kolina matupenzi okwana boigo asomanyega bwa matanga ayamo ase kenyoro kya Nyakoria ime ya ward ya Busamaro ebunge eyiga ya West Mugirango nigo moske Walter boigo asabire ekyombe keria getenenerete obochori ne chimbebe kya IEBC maiga ya bogotianiwa erioboso abisi bangoye omuroberio wogokoria obochori ase chigodi kiria chitabwati aba MCA kuna eward eria ya Nyamaya ekerenyo na boigo Siongo. Uchaguzi umebakisha chini ya miaka miwili. IEBC has been formed. Sometimes we thought that the government of the day was not willing to form the IEBC. In Nyamira County, we have wards that are not represented. And the law provides for representation without which you are not obliged to pay any taxes. Hii chama ya IEBC ya kwamba harakisheni mtuchagulie viongozi hapa kwa kaunti yetu ya Nyamira wale ambao wamekosekana waweze kusaidia watu wetu. Hingo ripota Gatembe kurwase kinyore kiga kya Nyakoria kyegotoke meye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira nje Fatika Disemba
na mwancho murigereri hoteneri bwe skuru ya secondary ya Machorwa STA nigo bwanyaka bakogokera ritukuria rero obokonyi no gosirwa kurwa CBC yo mumanire bwe county ya Kisii musikedo nyadori saburi uyo nyaka bakego bwatoka etangi ya macho chese skuru yo nabo igo ebintu binde awo ebigosira obokoreri bakera rituko ime skuru yo oteba ngambu ya mono timu ya Donya Doris umheshimiwa women rep Kisii County aliyeteira umwaka ulio era 2024 mukinyuga tatugokoera nango toletera arenge tangi ya 10,000 liters mpaka Shanghai asobwenga bya mono ase timu elia ikitangi gaiga we did not go for it wametuletea mpaka hapa. Mungu abariki timu, abariki our county, abariki mheshimiwa Donya Doris. Asante sana. na higati ya bamenye kuro jinsemo chiamo chenua nigo banyaka bagwesokire tukuria rero na kwemurunganiria epare mbere chinsemo echio ese banyaka bakuri mugavana bwe county ya Nyamira na baraibande kwene kiabune pari yaro siweli nyaraka ba ageko bari baga ria kokora gosikugendera nemirobiri yabo tambe bana gutume muri kito Paul Kapokar wamenya baiga be chinsemo chiga chiamo chenua na nene hawa gutumike pari kuru chinsemo chiamo chenua eronge gwekanya bugoje nigo besoke mambia rero na gukora ukurubikana asukwe murunganire bare mbera sajaiga asikiringa nigo rikarabati rire asajaiga ri atekire yindukirire ebari jaiga kobochoka iyo yerero bosombi ko bakongu epare ya karato goeta kereka moke goeta no ke goeteribwa bono rero ya butokire ekara ya butokire ya erire cha entori gopima bono rende ntuna bangu toko baru rikarabati ndirire gaiga liarose tune county government yetu ya Nyamira egente getangani asorio ligerere tigoso yokorora the profession emonto begeteri karabatieri it is showing a sign of inexperience oritari go jabo na ambigi ikubana ritori kende ngari go twoikuru nyomba akio masike orio minto totanene topuna gisesa ato go sabo kwabera njoto teacher no teacher rikarabatieri rio kachingoro kachirwete pi abangina gosabana abange babo nigo baereire enchera ebimeri byabo byagendera ko bikoratera anene ekemeriye cyase kigari cyo gupima cyoborere gutira go cyasajaiga asebono bagendera ko bakuburi abarayi wesona negativu nenchera ya moyo kubakonya etuno bari otwala tarogoro waiga ekurukuria nyanusi irange gocha ase tule guchirugura lakini mana kerongo chanyora nge gari tiri goche rikarabati ributogete aniri abutokirange wiki ngima bone cha enko ira 2 kilometers kurubuone na nyole cha yapimirwa agwa senko asenaira na umuire cha ororo echa ine tokere moyo mambia etwale ko request naende tosabe asogwanja moiche mutongurere para na mubeka rikarabati egere tonyore enchera yo gutambukia ebintu byeita magenderera abange na story nigo bamusiemere kyaro mwemsie bwe chinseme chigo musike nyambega gisesa na bwigono mwemsie kurase wadi ya gisima musike atutinya mino enyerekane nga ebale jaiga nigera sorbebeherwe wadi eligo mamuneli ya gisima asibigo bamubulira umugavana kone kibinango tumare kiragita ekamago cha saya elio barosherigwe likarabati eligali kalyo kugenda sara nyaribo etogwa kerambi jamana senge jikwato etachi turakita gakitogo sabaiga sama abirao utagwanja otutumire turakite yemo irime pare kuruma chenu etire ikenya bogo igora ari kiara gegwete abangi na bono baraba gotuba eto chipigi chiko imogi baguse nabone eto ko request ya mune gaba na yito utagwanja no tuma abantu bako bache barigererie baira nichiro bote eto ko riyo borimo gaki omwelyo ye nigo babulira barayikwane kibunango babale bagwikirane chira kiri bakulia chingaki bakubolia chikura cyabo chibere tuweta barayi baito to chandegete gakyo mugabano ito nyaribo una bana mheshimiwa ito na tiche tego tirimboka mheshimiwa gisaira gatirimboka igarenda gatigera mu nyameino okore go chinyagitari ngumbu ne sukuru gakikora nche tokonye emotagete tobuneke ningora akora abana baito tobuneka magoro chipigipigi na tobwata togo tumeka mono bona chipara chiasalekire komora nche tokonye biasara bigende to kini abana toire chichaye chitundubali abana bagende sukuru na morembe gaki abantu baito gaki mukurango gaki gosemba to gaki
tukoigwa bashimiwa baito gakora mambi moto tagete Ingo ripoti rigetaseni kya wanchitu kya gatembe kurugeiga asinsemecheka kya muchenwa Ewira sorobebe rewadi ya igesimamo ne wadi ya Eligoma meyebunga yabe gututu wa Masabe County ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara na mwasiri bobolendi boime musike kipchumba murukamani nigakwanira obolendi mense na nemono sanyara kabaga ukunira obotuki boli boga ntakwanekigwa kubwa mono igoro yokurobekana kuri kwa nyandaka kwanekigwa chitariki 25 cyomutienyi ogatana rimo mwaka yiga nabo itariki 7 cyomutienyi ogatana kabere umwaka yiga ase enibe nyinge nyandaka bage gusaligwa asanya kabaga kwanekibuna abange nigabago chikwe mukeligwa igatambuke kirichiko magiga yobotuki obwika omwalyo. Intelligence-led operations across various counties have resulted in the arrest of individuals believed to be masterminds and financiers, plus the instigators and the direct perpetrators of these criminal acts, including those responsible for incitement of violence and politically motivated mobilization intended to stoke public unrest. Those who incited, organized, funded, or executed these attacks will face the full force of the law. The financiers and political sponsors of this mayhem are being investigated and will soon answer for their crimes. Similarly, any police officer accused of unlawful use of force will face the law. As I speak, one police officer has already been arraigned and is facing murder charges. Further, any excesses by law enforcement officers will be investigated and appropriate action taken on those found to be culpable. Cognizant of the raging debate and national concerns on the use by security personnel, I will this Friday, pursuant to Article 245(4) of the Constitution, be issuing a policy directive to the Inspector General of Police on the use of force and firearm by law enforcement officers. What was witnessed on 25th of na gukorera omwancho murigereri nigo omospika we National Assembly omoske Moses Masika we tangura nyagabaga gwa sokia na koigerana gotogia serikali ekora no muraibu enso moske William Samoei Ruto anamono igoro yokulika aborokia becukuru ase gwikira bonega serikali nyagabaga kulika aborokigwa gwetane chiribu 52 inse buraibu aye omoske William Samoei Ruto boigo niganyaka bakwaneke buna omwakoyo niga serikali robete kulika aborokia gwetane chiribu 24. Tangu Rais William Ruto aingie ushukani, mumeambiwa na ni ukweli, ameajiri kwa miaka miwili walimu 76,000. Na katika budget ya mwaka huu tumeweka pesa zingine zimekadiriwa kuajiri walimu wengine 24,000 ili walimu kwa miaka 3 wagonge 1,100. Hatujawahi kuwa na kitu kama hicho Kenya hii tangu tupate uhuru. Wikira umunjumuri no tokorera pangana maye kyonga chinsenye ase enchira yoboikerano chini ngongoro kwaro ne toto nyengiri etawatrana nere Wilson Makoli kurasa ndama yemenyerio na boikurutia exto watrana nere ojo korkuanga nere DJ Atsa se Kevin Ongeri na twansi kwa niapa ya Gatembe TV tokuganiria obo tuko obya. Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Manana Man, ninjo Bagina ninjo. Musomboro yo kurita tondane. Ona kugiragira abantu bari anje gutu ngopinga kiaya ngekiyaya ukona goto